mate. Barry sy'n mae eto. Ac wy'n mynd ar drip ffosilio arall. Tro yma, wy'n mynd mas o Gymru eto i ochr arall yr ein bodafren. Leoliad o'r enw Oast. Oast Cliff, sef clobin Oast yn Gymraeg. Oast, Oast. Oast yn Saesneg, beth bynnag. Yn anffodus, mae'n fis Gorffennaf. Yn gweud anffodus, achos ysbryddoniol tas ni'n mynd mis desa, bys ni'n mynd i Awst, y mis Awst, ond na fe. Ond fi'n mynd i chwilio am ffosiliau Triasig, ac falle Jurassic, hyd yn oed falle Carboniferaidd. Mae Cargylch Carboniferaidd ar weilod y sequence da. Wedyn mae stwff Triasig, Carigfwd Triasig o pan oedd deb Prydain i gyd yn anialwch yn ystod yr oes Triasig, felly yr einau gyd yn goch, olion llyn bas yng nghanol anialwch, ac ar ôl hynny mae cerig o pan aeth y môr i mewn dros y tir eto, a dyna y pethau wy'n gobeithio ffeindio, achos mae lot o ffosiliau o esgyrn yn yr hain na, mae lot o ffosiliau o ddannedd, pysgod, a hyd yn oed pethau fel ichthyosaur, plesiosaur a stwff yna. Felly, gobeithio dwy o hyd yn rhywbeth neis, ond beth bynnag, mae'n ddiwrnod bas. Felly, wy'n mynd i ganolbwyntio ar gyrru nawr, a na i siarad â chi wedyn ar ôl i fi gyrraedd Oast. Wy ar un Bontafren yma, ar yr M48, a dwi ddim yn siŵr os chi'n gallu gweld e ar camera, ond i'r wyth ac i'r fedd, ych chi'n gallu gweld y clogwyn, clogwyn Oast. Dyna ble ni'n mynd iddi. Ond dyma'r golwg cyntaf ych chi'n cael o'r clogwyn os ych chi'n dod o gyfeiriad Cymru. Ac nawr, fi wedi gadael Cymru ac fi wedi dod i wlad arall. I Loegr, wrth gwrs. Wel, mae hwn yn arysgwyl, felly bydd rhaid fi gerdded milltir ola. Mae'r oedd yr ewl ar gau, o diolch beth, mae nhw'n cael eu tai gerfwyr ddod lawr yma o hyd. Felly dyma'r swyber lawr i'r traff, i'r clogwyn. Dyna'r un Bontafren fyna, Oast Wharf yn fyna. Roedd y fferi'n mynd cyn i'r bont cael ei adeiladu, ond mae rhaid cerdded lawr ffordd yma, ac ar ddiwedd y llwybr, dyna ble fydd y clogwyn. Ac ar ôl milltir o gerdded, dyma fi yn clogwyn Oast. Felly, mlaen ar y galed, a bant â ni. Ac ar yr arwydd yma, ni'n gweld, wel, mae'n gweud the Drowned Desert. Mae mynylion yma, bydd hwn yn lluniau sy'n ymddangos ar ddiwedd y fideo, ond yn y fideo, mae'n dangos i chi hwn, y discussion yma. Felly, red mudstone sy'n fynd, green mudstone, shale dyn limestone, limestone a shale. Dyna ni eisiau chwilio ar y stwff na. Nawr, mae hwnna ar ben y clogwyn, felly mae rhaid chwilio rhai blociau sydd wedi cwmpo lawr. Does dim modd dringo'r clogwyn yma, bys y fe'n rhy beryglus beth bynnag. So, dyna beth wy'n chwilio amdano nhw. Dyma'r stwff ni'n chwilio amdano.
yn bydd yn edrych fel bod lot yn mynd ymlaen yma, ond dyma rhan o'r bone bed, o'r rhysian, sef rhan ola'r cyfnod triasig. Ond yn hwn, yn siŵr os chi'n gallu gweld nhw ar y fideo na i zoom o mewn. Okay. Dych chi'n gweld fanna? Dyna ddant pysgodin, a mae darnau eraill o bysgod y stwff di fanna. Felly, ai o hwn adre, a wy'n mynd i roi o'n mewn asid i gael y ffosiliau mas o'n fe. Bydd y matrix yn hydoddi a gadael y ffosiliau, felly na beth wy'n mynd i wneud. Gobeithio, dyma ond y rhan cyntaf o lawer, ond gawn ni weld. Gwyd ddim siŵr to beth yw hwn, falle cen bysgodi neu rhywbeth fyna. Mae tres ffosils gael yma hefyd, fel y tyllau yn y feiliad bech yma. Ac i beth eto, mae'r pryfed yn trio bita fi'n fyw. Dylsni fi di ddod a insect repellent lawr gyda fi. Nes i ddim, felly arna i mae'r bai yn anffodus. Ond... Nega dim ond y bone beds yma, wrth gwrs. Dyma gragen ddeiglawr o'r cyfnod triasig. Ac mae lot o'r rhain yma hefyd. A dyma mwy o gregyn deiglawr. Dwi'n siŵr pa fath, falle Leostria, dwi'n siŵr. Ond na ni, mae stwff gwahanol yma hefyd. Mae yna lot o gregyn deiglawr yn y dan o garreg yma, ydych chi'n gweld. Ond mi'n licor rhain ar ochr arall i mor well. Da ni rhyw fath o pecten, dwi'n siŵr. Fanna, a fanna. Un arall hefyd, meddwl taw Leostria yw hwn. Fel Leostria, walla, o'n i ddim. Ond beth bynnag, mae hwn yn wahanol i'r lleill yma. Mae yna lot o pyrite yma hefyd. Ydych chi'n gweld fel mae darnau fel yna yn sglinio yn yr ail? Dyna yw pyrite. Nega dim ond ffosiliau yma, ond mae mwynau i weld yma hefyd. Fel, dwi ddim yn gwybod beth yw hwn, ond mae'n edrych neis, ac mae lot mwy ar ochr yma hefyd. Lot o grisialau. A dyma gragen ddeiglawr arall. Fe wedi si, mae'n lot ohonyn nhw yma. Wel, meddwl bod fi wedi dod ar draws nega asgwrn fel y cyfrw, ond mold lle oedd asgwrn unwaith. Asgwrn beth dwi'n gwybod, ond yn dda, felly un o'i gadw hwnna. A dyma ni, ddant bysgodin arall. Ych chi'n gweld e? Ych chi'n gallu gweld fyna? Dyna ddant bysgodin. Newydd ddod ar draws y gragen ddeiglawr yma, meddwl taw beth yw, Leostria yw e. Bydd angen glanhau cael gwared rai o'r garreg yma, ond mae'n edrych fel bod cragen gyfan fan hyn. Felly, wy'n mynd i fynd o'n llythre glanhau a gweld beth rwy'n gallu gweld. Dyma ffosil arall i chi, cen bysgodin yw'r peth di yna, a jyst er mwyn i chi weld pa mor fach yw e. Rwy'n ddim gallu ffeindio fe nawr. Dyna'r cen bysgodin, a dyna faint yw e. Cwpl o ddim y metre yn unig. Dyma fwy'n arall sy'n gyffredin iawn yn y clogwyn yma, sef gypsum neu alabaster. Ac mae yna lot o'n fe, fyddwch chi'n gweld yn y clogwyn ei hun yn fanna. Fyddwch chi'n gweld, mae yna lot o gypsum ar y llawr yma hefyd. A pan wy'n gweud lot, dyna beth wy'n meddwl, mae llawer iawn o gypsum yma.
lot of mynd ymlaen yn y dan bach hwn. Mae coprolits, sef dom. Mae danedd. O math o beth yma. Dan o esgyr nefyd. O'r diwedd, dyma rhywbeth wedi bod yn chwilio amdano fe. Darn o asgwrn, dod o rhywbeth fwy na'r pysgod bach na. Rwy'n meddwl bod o'n dod o amlisgar y môr o rhywbeth, falle ichthyosor neu plesiosor neu rhywbeth fyna. Ond mae'n beth da i ffeindio. Gwych. Negesebon môr, dyma ffurf arall o gypsum. Dim ond gypsum gwyn fel y stwff nad. Dyma enghraifft o gypsum pink. Dyma fath arall o gragen ddeiglawr, ac mae'n ymddangos bod y ddwy gragen yma sy'n beth neis. Dyma un bod tafren yn fyna. Yna yn y pellter, mae'r un wlad, Cymru. A lawr fanna, tu ôl i'r preilon yna, chi'n gweld y bont newydd, sef Pont Glyndŵr. Gweud newydd, mae wedi bod yna ers dros 30 mlynedd erbyn hyn, ond wy'n un. A dyma fwy o tres fossils, sef tyllau yn y ddiliad bach. Oli o'n y tyllau beth bynnag. Mae nhw wedi llenwi ar swff yma. Wedes i bod carigalch cabroniferaidd o gwmpas, do fe? Wel, lawr y mawrth y bont, dyna ble mae'r carigalch cabroniferaidd ac mae darnau ohono fe yn bennu lan ar y traeth yma. A fel ydych chi'n gweld yn hwn, mae yna gorale bach, corale carboniferaidd yw'r rhain. Dyma ddarn bach arall o'r bwmbed gyda swyth o ddannedd ynddo fe. Fel arfer, chi'n gweld dannedd, esgyrn, cen, pob math o beth, ond mae rhan fwyaf o'r rhain yn edrych fel dannedd. Diddorol. A na ni, bron a chwpla yma yn Clocin Ost. Wedi cael diwrnod da, eb ffeindio lot fawr o beth, ond mae'r pethau wedi ffeindio wedi bod yn nice, felly fi'n ddigon hapus. Felly dyna ni am y tro yma. Os ydych chi'n licio'r fideos yma, cofiwch danysgrifio a clicio ar y gloch hefyd er mwyn cael gwybod pryd mae'r fideo nesaf yn dod mas. Okay? Reit, tan y tro nesaf, hwyl fawr.